Sige, mag-ingon. Nakalimot. Sige. Brand sa mga kwan. Cellphone. Sanina. Ay, Sanina? Sige, go. Uniqlo. H&M. Uniqlo, H&M. Patay tanin. Ay, pen shop. Huh? Pen shop. Uniqlo, H&M, pen shop. Pinchap, Saman tong pandiri bay. Oh, Nike, nga Nike. Nike? Oh, Bench. Jog. Si Jog. Jog. Oh, Adidas. Uy, night t-shirt sa Adidas. Mangita tagkuan karon mga Night t-shirt sa sapatos. Oh, balance. Si Balance. New Balance. Sapatos mo na. Lali t-shirt sa New Balance. Wala. Naman ganing mga Adidas. Naman yung t-shirt sa Adidas. TikTok ko. Na may kuan na Gucci. TikTok. Gucci. Gucci. 1. UV, super prevention. Supreme. Oh, Velox. Si Velox. Oh, Velox. Louis Vuitton. Hello, Petron. Ay, Di mo kaya yun. Shell. Penroll, Penroll. Ay, Penrol. Celine. Celine? Ano Celine? You're not Celine. Oh, sipo. Kwanto? Tong phone nga kwan. Dili maguba. Honor? Atong honor. Nabaris No, sa honor. no, katong uniform nila. No? Abi pa lang. Brand man ba yun? Mga ni, yun siya din na. Ito lang din. Apil mo na sa brand. Oh, Balenciaga. Hello. Oh, si Kwano. Sa Shell na po, Shell. Mango. Mango. Naas. Milon. Mango na grade 4 Mango. Ay, grade 4. Oh, grade 3 Pomelo. Oh, Amo. grade 3 passion. No. Passion nga. Passion nga. Grade 2 Penguin. Oh, grade 4 Emeraldo. Kanta ko din eh. Oy. Grade 5 Jade. Oh, grade 5 Hasmin. Oh. Oh, grade 1 Orange. Grade 2 Robin. Oh. Oh, Robin mo naman sa grade 2, Robin. Robin Padilla, unggoy dakog mata. Grade 10 Newton. Hello. Tsaka ito. Oh, Crystal. Grade 4 Crystal. Sapphire. Hamo man ng Oy, section. nakoy silingan nga section nga Sapphire. Si Kinsa. Wala ko kaila sa mga tao basta kinaa. Si Kinsa, ano sa pangalan? Wala lagi ko kaila. Tagasa. Pag-ambot. Kabalo pa ka. Baka kabalo sa pangalan. Ay, kanina nasa akong Ay, gay magkwantay te.